Pini la so video lo nali tumhan nang than ponji la bangke ke dam tang hot police avering warsai mate grade 3 avering warsai kapiklang pondo la se hola so grade 3 police avering warsai interview aputhak se pini nali tumhan la so video lo nang than pachini ponik po la pen nona kimi commando si police avering warsai ke klang exima la so aputhak sta menali tum la so video arlo thekpon longik po la penali to manchuning rialam the bangla puelo nangli tum la so YouTube channel long jong sin nang ka humri milang pulo te kachingon pen subscribing on latest update kilong verje apan adung het bela jan ta thekloing khodak sta menali tum tene ne pin pen berpon igder non la pen la so video sta menali tum ka an ma share un share go karbeng long rasta me pelang ik nang la pen pachini ik nang tangte non pathiek pen la interview la pen non la police aki avering warsai aputhak le chethan pononang la pen lang pononang Kidam tang hodnali tum la advertisement alo thek pon long ekpo office of the chairman state level police recruitment board Assam ahin pen kapik lang pon 269 apos constable grade 3 apos tak paklang pon do la pen hala so hod la so alo matela so advertisement publish pon dak 25 January 2024 achiklo hosi release pon iglo la pen Kaduk kami penda post plang 269 an people lo grade 3 along mate directorate of civil defense lapen home guards along lapen hola sota salary bang 14,000 penching log 60,500 an people iglo lapen ka apply ki cheng labang ke dak 1st February 2024 to 1st February 2024 pen 15 February 2024 an sidak last date bang kipi pon lo lapen apo sola sod bangke kaduk kabe pen 269 lapen unreserved male atumhan 58 lapen female atumhan 24 total da 82 an people no lapen OBC mate MOBC atumhan 64 SC atumhan 17 lapen ST friends atumhan dak 24 an kipi pondo lapen ST hills atumhan stame 77 an apos kithak pondo mate kipi pondo lapen do tulang da reservation for ex servicemen atumhan stame dak pipon lo ST hills afan EC lapen ST friends afan EC lapen OBC mate MOBC atumhan EC lapen unreserved atumhan hini an dak pipon iklo lapen hola suhud bangke penangan abang fu mate abang fietum kay kijok dun ta duta po lapen kay fly dun stame duta po lapen age limit ki pipon la bangki 18 ben 40 years anlo pipon lapen eligibility criteria ki pipon la bangki nationality candidate must be citizen resident of Assam lapen la so avering warsai non interview mate admit ket commando si ke kiron ponjima ki mate ki piponjima la so puthang nili nali tumpan non nang la so video lo nang than pachini ponikpo lapen penang andak kijok dun mate ke fly dun tumbangen duta hailo lapen nalitum ala so hot stame jok dun ek puta hailo lapen puthor non ke hai la himanto biswa sarma hin pen stame puthor non la akimi afan stame dak kipupon do lapen la so interview la bangke non March mate April kalte June molam si pipon ekpo mate fix mane ki pudamating pulote April molam si interview bang en ponik po lapen akimi afan bangke komantu pen si cheng pon po pulotang te la bangke July chiklo molam si advertisement alu bangke mate notice alu stame piponik po lapen nalitum la non pathiek pen lang ikon la ke hai himanto biswa sarma hin pen kaning je alam la non akimi police afan bangke police awering warsai afan bangke lapen interview date bang la puhelo non la March lo lapen April malam si piponik po interview mate en ponik po lapen nalitum la so video kan ma share un share igon মই আকৌ সিদ্ধান্ত লৈছো যে আৰু ৩৫,০০০ লৰা ছোৱালীৰ বাবে আমি চৰকাৰী চাকৰি মুকলি কৰি দিম অসম পুলিচত আটাইতকৈ বাক্সা জিলাৰ পৰা বেছি লৰা ছোৱালীয়ে চাকৰি পাইছে এই কথাও নিশ্চয় আপোনালোকে জানে এতিয়াও মোক মোবাইলৰ পৰা বাক্সা লৰাবিলাকে লিখি থাকে দাদা পুলিচৰ দৌৰা কেতিয়া হ'ব মই বোলো জুলাইত হ'ব চিন্তা নকৰিবি